بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. Итак, по сунне своим приветствием обращается, начинает шейх. أيها الإخوة، سوف نقوم في هذه اللحظات بتعليم صفة وضوء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. И, дорогие братья, сейчас мы будем показывать, обучать вас тому описанию омовения, так как делал это пророк Мухаммад. والتصوير عندي الأصل فيه أنه حرام، مثل شيخي محمد ناصر الدين الألباني رحمة الله عليه. И снимать, фиксировать изображение у меня в основе своей, я это считаю все запретным, как считает это также сам шейх Албани рахимахуллах. لأنه عليه الصلاة والسلام قال كل مصور في النار. Потому что пророк сказал, что каждый, кто делает изображение, он в огне. وقال لعن الله المصورين. Также сказал, проклял Аллах или проклятие Аллаха на тех, кто делает изображение. وقال لا تدخل الملائكة بيتا فيه صورة ولا كلب. И также сказал, что ангелы не входят в тот дом, в котором есть изображение или есть собака. واستثنى العلماء من التصوير المحرم ما لا بد منه ضرورة. И ученые уже определили, разрешили даже некоторые изображения, некоторые съемки, в которых есть необходимость. التصوير لأجل المعاملات الرسمية، المعاملات الحكومية. Как, например, снимать для разного рода вещей, которые используются средства массовой информации, руководительских каких-нибудь моментов. كجواز السفر، Как, например, паспорта, بطاقة التعريف الشخصية، بطاقة الهوية الشخصية، удостоверение личности, رخصة القيادة، права водительские شهادة مطلوبة. и необходимое какое-нибудь свидетельство. وقال شيخنا الألباني وكوسائل الإيضاح التعليمية. И, как сказал Албани, разного рода моменты, которые обучаются. التي يحتاج فيها إلى التصوير. Что необходимо, чтобы это было зафиксировано изображением, и этим обучались. مثل صفة الوضوء. Как сейчас, например, описание омовения. ومثل صفة الصلاة. И как, например, описание молитвы. ومثل صفة تغسيل الميت. Или, например, описание омовения умершего. ومثل صفة الطواف والسعي أو أداء مناسك الحج والعمرة. И также моменты хаджа, в которой есть таваф, бег между двумя горами, все, что требует изображения, зафиксировано для того, чтобы обучились. فنحن نمتثل لما يخبرنا به العلماء. И мы также следуем, берем в пример то, что разрешает нам ученые. فنبين لكم صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان يتوضأ. И мы сейчас объясним вам описание омовения, как это делал пророк. والنبي صلى الله عليه وسلم توضأ أمام أصحابه وهم ينظرون. И пророк алейхиссалам сделал омовение перед своими асхабами, сподвижниками, и они видели все это. ولما فرغ من الوضوء قال للحاضرين: И когда он закончил это свое омовение, он сказал присутствующим: هذا وضوئي. Это мое омовение. ووضوء الأنبياء من قبلي وعددهم 124,000 نبي كلهم كانوا يتوضؤون وضوءا واحدا. Он сказал, это мое омовение и омовение всех тех пророков, которые были до меня, это где-то 124 тысячи пророков, это мое омовение и омовение тех пророков. هذا وضوئي ووضوء الأنبياء من قبلي فمن زاد فقد أساء وتعدى وظلم. من زاد يعني زاد عن قدر الماء أو زاد عن الحد المطلوب في الوضوء فقد أساء، مسيء، وتعدى، هو متعد لحدود الله، وظلم، ظلم نفسه، أذنب. И он сказал, что это мое омовение и омовение тех пророков, которые были до меня. И тот, кто добавил к этому, то есть добавил что-то, омыл еще больше, что полагается, или использовал большее количество воды в этом, то он уже ошибся, нарушил границы Аллаха и сделал зульм, неподобающее действие. То есть он согрешил уже.
توضأ الرسول صلى الله عليه وسلم أمام أصحابه في المدينة النبوية، Пророк Алисатам сделал омовение перед сподвижниками в Медине, ولكنني سأتوضأ أمامكم في فيينا في النمسا في مسجد السلام. но я сделаю омовение перед вами уже в Австрии, в Вене, в мечети Салам, حي الثاني عشر، в 12-м церкви, لتتعلموا كيفية الوضوء، чтобы вы обучились, как нужно делать омовение. وهذا أمر واجب. И это обязательное действие. قد قال عليه الصلاة والسلام لا صلاة لمن لا وضوء له. Потому что пророк Алисатам уже сказал в своем хадисе, что нету молитвы тому, у кого не было омовения. وقال لا وضوء ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. И также он сказал, что нет омовения тому, кто не упомянул Аллаха в это время. كان يشمر عن ساعديه عليه الصلاة والسلام. И пророк Алисатам закатывал свои рукава ويرفع فوق المرفقين كميه и поднимал это выше локтей своих ويسمي قبل الوضوء. и называл до омовения, произносил. كان يتوضأ من إناء، Он делал омовение, беря воду из сосуда. ما كان يدخل يده في الإناء. Он не брал из сосуда, а при помощи этого сосуда. يقول أولا بسم الله. И вначале он говорил «Бисмилля». بعض الناس يقولون بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. خطبة هذه درس. Некоторые люди говорят «Бисмилля рахман рахим, алхамдулилля раббил аламин». Это уже получается, ты начинаешь проповедь. لا فقط بسم الله. Мы говорим во время омовения только «Бисмилля». ما في نوية الوضوء، هذا ليس من السنة. Нету высказывания, как я сейчас намереваюсь делать омовение. لفظ نويت في أي عبادة، في وضوء، في صلاة، في حج، في عمرة، بدعة. Произношение это языком поклонения, как омовение, молитва, хадж или любое другое действие, это все бид'a. فالنية قصد القلب، محلها القلب. هو هدفي الآن، قصدي. И намерение это место сердца, это все происходит, протекает в сердце, место намерения это все в сердце. فأنا الآن أريد الوضوء. Я сейчас хочу омыться. هذه نيتي. И это есть уже мое намерение. ما أقول نويت. Я не говорю намереваюсь. كان يتوضأ عليه الصلاة والسلام من إناء. Он делал омовение посредством сосуда, как мы сказали. يقول بسم الله. Говорил «Бисмилля». يحرك شفتيه بسم الله. Говорил уже, двигая своими губами «Бисмилля». Произносил он это уже. ثم يمسك بالإناء ويفرغ على يده. Потом брал сосуд и наливал из этого сосуда на свою руку. بسم الله. يأخذ غرفة Вот так он ويغسل يديه، يستوكف يعني يغسل الكفين مع الدلك والخاتم يتحرك ويغسل تحته مع الدلك إلى فوق الرسغين مع الدلك. Он брал воду в одну из свою ладонь, потом хорошо мыл обе эти кисти до запястья. Если на нем был перстень, он передвигал перстень, чтобы вода доходила до места под перстнем. И полностью вот так он тер эти руки между собой и очищал их хорошо. ويدخل الأصابع في أصابع اليدين في كلتيهما في بعضهما البعض. مع تخليل الأصابع، يخلل الأصابع. Обеими руками он проводил пальцами между своих пальцев рук, и обе руки мыли друг друга вот так, как сейчас. Также он мыл ногти и протирал их. طلاء الأظافر للنساء المانيكير يبطل الوضوء، الوضوء فاسد غير صحيح، لابد من إزالته لأنه لا يوصل الماء إلى الإظفر إلى البشرة، لا يوصل الماء. И если у женщин на ногтях имеется лак, то это все портит омовение, они не омывают эти места, и нужно, чтобы они сняли этот лак, убрали, чтобы нормально было взято омовение. كذلك طلاء الجدران إذا كان على اليد لابد من إزالته لأنه يعزل الماء. И то же самое, если что-то, что тебе, например, крашут стену, что-то закрыло кожу ваших этих рук, то это надо снимать, убирать, чтобы вода доходила до этой кожи. الحناء التي تضعها المرأة في يديها لا تمنع وصول الماء إلى اليد، فيجوز وضع الحناء في يد المرأة وهذا للنساء فقط.
Но وضع الحناء، صبغ اليدين بالحناء نبات، فهذا لا يعزل الماء عن البشرة فيجوز. Но если брать хну, в некоторых странах имеются вот такие традиции, женщины хной украшают или что-то делают со своими руками. Если эти руки уже в этой хне, то это уже не проблема, это растение, оно не препятствует попаданию этой влаги, воды на кожу, и эта вода достигает всех мест. Хна это уже не проблема для женщин, но это только для женщин, мужчины этим не занимаются. كان يستوكف ثلاثا، يغسل يديه ثلاثا خارج الإناء. Итак, пророк Алейхиссалам мыл эти свои кисти три раза сливая с сосуда воду на свои руки. Левой рукой. Белеса, да? Белеса? يصب من الشمال على اليمين ويغسل ثلاثا. Ага, он брал с левой рукой на правую и три раза мыл вот так. ثم يدخل يده في الإناء، يأخذ الماء من الإناء بعد أن يكون غسل يديه ونظفهما ثلاثا، يدخل يده في الإناء ويكمل الوضوء. И потом уже, когда он три раза мыл свои руки, очищал их, потом он уже этими руками брал уже из сосуда непосредственно руками, делал так, что руки заходили в сосуд с водой, и потом брал уже оттуда воду напрямую. ثم يأخذ غرفة واحدة لفمه وأنفه هكذا. И потом, как показывает шейх, он один раз брал эту воду и сразу брал эту воду в рот и в нос. И делал так, как показывает шейх. غرفة واحدة للفم والأنف، يتمضمض ويبالغ، يوصل للحنجرة ويوصل للخياشيم في داخل الأنف بغرفة واحدة، ويستنثر بيده الشمال. И вот один раз взятая эта вода, он употреблял это и в рот, и в нос. И потом все это выбрасывалось, и нос очищался посредством левой руки. Ноздри очищались посредством левой руки. Ладно, как вы сказать? غرفة واحدة. مش ماركة Глоток. غرفة، هذه اسمها غرفة. Это гарфа, я сейчас русское слово не нахожу, но буду говорить на арабском. كالملعقة. Как в ложке, вот один заход братья воды как. Ладонью. هذه الترجمة. Черпак. الترجمة Ладонь. الترجمة بالروسي، في أحد يعرف الروسي؟ غرفة، يغرف غرفة كالملعقة. Черпал. Это все уже, все закрыто. كلكم ضعاف في اللغة الروسية. كلكم ضعاف في اللغة الروسية. Вы все слабые в русском языке. Это существительный, нам не нужен глагол, хотел я существительный. وأيضا في العربية. И также в арабском мы слабые. يأخذ غرفة ثانية. И потом во второй раз брал вот так, один раз черпал, второй раз черпал, это черпок, можно сказать, грубо говоря. И также يستنزر بالشمال. все это из своего ноздрей он спускал посредством левой руки. يبالغ إذا ما كان صائما. الرسول صلى الله عليه وسلم أمرنا بالمبالغة عند الوضوء، يوصل الحلق مع المضمضة والاستنشاق، يوصل هنا إلى الجيوب الأنفية. أما الصائم لا يبالغ. И также пророк Алейхиссалам говорил, что эта вода хорошо доходила туда, вот, до нашего вот места, когда вы черпали воду, заметили, наверное, вот туда глубоко заходит. Также во рту, когда ты ополаскиваешь рот, и также из носа вода заходит глубоко, но это только для тех, которые не постятся. А тот, кто постится, он не делает это. قال بالغ إلا أن تكون صائما، بالغ في المضمضة والاستنشاق إلا أن تكون صائما، يعني لا تبالغ وأنت صائم. И пророк Алейхиссалам сказал, что это делает только тот, который не постится. Если человек постится, он этого не делает, то есть это все не заходит туда далеко внутрь. هكذا غرفة واحدة للمضمضة والاستنشاق. Как мы уже сказали, один раз человек берет воду как для рта, так и для носа. الاستنثار بالشمال. И очищение ноздрой используется левая рука для этого. أما الصائم هكذا يتوضأ. Но постящийся делает вот так. لا يبالغ، الصائم لا يبالغ.
То есть он не делает так, чтобы эта вода дошла далеко вовнутрь, не поднимает голову, как вы заметили, наверное. Просто очищает свой нос и ополаскивает его. ما يبالغ. Еще раз подчеркивается, вода не должна заходить туда далеко. هذا لمن؟ Это для кого сейчас было, шейх показывал? بالصائم. بعض الناس عندما يكون صائم يتوضأ هكذا. Некоторые люди, когда постятся, делают вот так. هذا خطأ. Это ошибка. يتمضمض لكن رأسه إلى أسفل. Он ополаскивает рот, но в любом случае эта голова остается вот пониженной. ويستنشق لكن رأسه لأسفل. Также очищает нос, выводит оттуда все. Тоже так же голова вот так наклонена у него. Не поднята. وغير الصائم رأسه لأعلى. А тот, кто не постится, его голова يبالغ. поднимается вверх. Он дает, чтобы вода дошла везде, вот в его рту, в носа, в ноздрях. أحد الإخوة من المسلمين كان مريضا بالجيوب الأنفية. Некоторые из братьев мусульман был он больной гайморитом. مرضا مزمنا. مرضا دائما معه Вот يلازمه. всегда вот так, всегда эта болезнь мучила его. فتعلم حديث الرسول صلى الله عليه وسلم في الوضوء بالغ في المضمضة والاستنشاق إلا أن تكون صائما. И он как-то узнал этот хадис пророка, где говорится, что вот пусть вода доходит глубоко туда вовнутрь, кроме как у постящегося. ففعل И он начал вот так делать. وبالغ И начал делать так, чтобы вода доходила глубоко туда. فعافاه الله من مرض الجيوب الأنفية. И Аллах вылечил его от этой болезни ноздревой, которая у него была. لأن المبالغة في المضمضة والاستنشاق ينظف الفم وينظف الأنف. الأنف كالفلتر كالمرشح أنف، فلا بد من غسله هكذا حتى تصل الداخل. عندما يدخل الهواء يدخل نقيا نظيفا. И вот это ополаскивание, глубоко ополаскивание носа, рта, это все очищает эти места. Нос, он является как фильтром, он вдыхает воздух, и некоторые микробы, некоторые вещи туда заходят. Это все надо чистить, и все надо выводить наружу. أما ما يفعله الناس في الوضوء فهذا خطأ، يفعلون هكذا. И то, что делают люди в умерении так, то это уже ошибка. هذا خطأ وزيادة. Это ошибка и добавление даже. وسوء يعني إساءة في الوضوء. И это испорчивание этого لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ما فعل هكذا. Потому что пророк Аль-Засам не делал этого. فعل هكذا. Вот так. غرفة واحدة للفم والأنف، نصف للفم ونصف للأنف. Одно взятие в ладошу воды, половина для рта, половина для носа. هذه السنة. Это и есть сунна. إذا ما كنت تعرف تعود وتعلم. Но если ты не знаешь, то уже тренируйся, обучайся этому, всему следуй за этим. ثم يغسل وجهه الوجه من منبت الشعر إلى أسفل الذقن، من شحمة الأذن إلى شحمة الأذن. И потом он мыл лицо от лба до конца подбородка и вот до мочек ушей. Вот все он захватывал, это все считается лицом. يغسل الوجه مع تخليل اللحية، يدخل أصابع اليدين في اللحية. И он мыл лицо, разглаживая эту бороду, делая так, чтобы вода входила в бороду, чтобы она распространялась внутри бороды тоже. يأخذ هكذا في اليدين من منبت الشعر إلى شحمتي الأذنين وهكذا تخليل اللحية. والذي ليس له لحية يعفي اللحية حتى يخللها. И он так захватывал свое лицо, как мы сказали, вот полностью от лба до подбородка до мочек своих ушей. И потом вот разглаживал, вот между пальцами проходился по бороде, чтобы вода туда дошла. И у кого нет этой бороды, пускай он отращивает ее себе. الرجل الذي يخاف الله ويحبه ويحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعظمه يعفي اللحية كالأسد زي السبعة. И мужчина, который боится Аллаха, любит Аллаха и его посланника, то
что он уже растит себе, отращивает себе бороду, как лев, لا يحلقها не сбривает ее. فيتشبه بالكفار أو بالنساء. И не уподобляется этим неверующим или женщинам. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعفوا اللحى. Пророк Александр сказал, отращивайте бороды. وأمنا عائشة رضي الله عنها قالت سبحان الذي زين الرجال باللحى فزينة الرجل لحيته. И наша мать Аиша сказала, что свят Аллах, который украсил мужчин посредством бород, и то есть борода это украшение мужчин. وغسل الوجه مناسب جدا بعد المضمضة والاستنشاق لأنه قد إذا تعلق نخامة من الأنف أو شيء على الشارب فغسل الوجه ينزل ذلك بعدها. И также омовение лица, рта и носа, это очень хорошая следовательность омовения, потому что после того, как вышли нечистоты из рта или носа, мы не имеем в виду наджас, просто эти вещи вышли, омывая лицо, ты все это полностью убираешь с себя. لا تفتح عينيك وأنت تتوضأ وأنت تتوضأ هذا مخالف للسنة. Не открывай глаза, когда ты моешь во время омовения лицо, это противоречит сунне. كان ابن عمر إذا توضأ فتح عينيه وطص بالماء حتى عمي وهذا مخالف للسنة. ابن عمر عبد الله بن عمر وهذا مخالف للسنة. عبد الله ابن فهم فهما يؤجر عليه هو مجتهد وإن أصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر لكنه أخطأ لأنه خالف الرسول صلى الله عليه وسلم في صفة الوضوء. И Абдулла ибн Умар делал так, что он открывал глаза, и даже чтобы туда доходила вода, всегда пытался, вот, чтобы в глаза доходила вода, и он это делал так, что у него зрение испортилось, и если он ошибся в этом в каком-то понятии омовения, если он ошибся, он получает одно вознаграждение, как мы знаем, если человек правильно это ичтиад делает, то получает два вознаграждения, но он ошибся в этом. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. И лучшее наставление, лучший путь это путь пророка. فهو توضأ وكل الأنبياء توضأوا كما توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Он делал омовение, и все пророки делали так же омовение, как делал пророк. يغسل وجهه للمرة الثانية يأخذ غرفة Как أو сказал, يغرف من الإناء ويضع نصفها في اليمين نصف الشمال ثم يغسل وجهه من منبت الشعر إلى أسفل الذقن مع تخليل اللحية مرة ثانية. так мы показываем второй раз, как моется лицо. Он брал воду из сосуда, лил его, или брал руками, делил между своих, делил это в руках, потом омывал этим свое лицо от лба до подбородка и до кончиков ушей. مرة ثالثة. Сейчас третий раз. ثم بعد غسل الوجه يأخذ غرفة واحدة И потом, после омовения лица, он брал один раз воду в Лилляхи. ладонь для бороды отдельно. واللي ما له لحية لم يأخذ هذه الغرفة. И у кого нет бороды, он уже не берет вот это один раз. فنقص وضوءه И это как бы кое-что он теряет из омовения. ونقص أجره. Также он теряет кое-что из воздаяния. لازم يكون لك لحية. И необходимо, чтобы была эта борода. ثم يأخذ غرفة Потом также ويفرغ على ساعده الأيمن. هذا هو الساعد. الساعد هذا هو من الإصبع الوسطى إلى المرفق. هذا الساعد هكذا. Итак, он يتلقى الماء من أسفل ويفعل هكذا مع الدلك ويغسل الكف مرة أخرى ويحرك الخاتم حتى ينزل الماء تحت الخاتم. وإذا كان في ساعة يحرك الساعة والمرأة إذا كانت تلبس إسورة تحرك الإسورة مع الدلك فوق المرفقين مش للآباط. أبو هريرة كان يتوضأ للآباط هذا مخالف للسنة. اجتهد فأخطأ и مع الدلك. потом пророк Алейхиссалам брал эту свою ладошью еще раз воду и сливал эту воду на свое предплечье, оно вот сверху текло и вниз капало, потом он хорошо вот так протирал эту свою руку, повторно мыл кисть, опять передвигая кольцо, если есть на мужчине часы, он передвигает часы, если на руке женщины браслет, то она передвигает браслет, чтобы вода везде дошла. А также Абу Хурайра, это все делается вот до локтей, вот в районе локтей это все заканчивается.
Абу Хурейра, радиаллаху анху, делал так, что он мыл выше локтей, под до плечей, вот в районе этого сустава, и этим самым он противоречил сунне и дал ему одно воздаяние в этой ошибке своей. غرفة ويسيل الماء يسيله على ساعده ويتلقى الماء هكذا. И как показывает шейх, ты берешь эту воду в ладоши и даешь ей пролиться вниз, и она внизу капает, и ты берешь, протираешь. فوق المرفقين Все, قدر أسبوعين ثلاثة هكذا. ты протираешь всю руку, вплоть до беря чуть-чуть вверх от своей руки. 3 مرات. Это все 3 раза. رحمك الله. ما كان يقول أذكار أثناء الوضوء مع كل عضو يغسل ما كان يقول عليه السلام. И пророк, алейхиссалам, ничего не произносил, когда он умывал свои части тела во время умывания. Он ничего не произносил, не читал ничего. بعض الناس عندما تتوضأ زي سفيان زمان كان يقولون اللهم اجعلني أخذ كتابي بيميني. Некоторые люди, как некоторые присутствующие братья, читали некоторые дуа, как, например, «О Аллах, делай так, чтобы я взял свою книгу в правую руку». Как اللهم بيض وجهي وتبيض وجوه وتسود وجوه. Или, например, «О Аллах, сделай так, чтобы мое лицо было белым в тот день, когда лица будут чернеть и белеть». ماذا أيضا سفيان؟ اللهم اجعلني أشم ريح الجنة هكذا يعني ما أدري. Или «О Аллах, дай, чтобы я вкусил запах рая» и так اللهم далее. اجعلني أكل من ثمار الجنة. Или, например, «О Аллах, сделай так, чтобы я съел плоды рая». اللهم ارفع رأسي يوم القيامة. كما يقول سفيان اللهم حرم شعري وبدني على النار. Или, например, «О Аллах, сделай так, чтобы мои волосы, мое тело было запретно для огня». هذا ليس من السنة. Это все не из сунны. عند الوضوء بسم الله قبل الوضوء. Во время омовения произношения бисмиллах до начала. أثناء الوضوء ما في شيء. В течение, во время омовения ничего нет. ثم يغسل يده الشمال كذلك يأخذ غرفة بالكف الشمال ويسيل الماء على ذراعه ويتلقى الماء كما ترون هكذا مع الدلك. И то же самое, тем же путем моется левая рука, беря воду в ладоши. يغسل الكف أيضا. Пусть она течет по предплечью, и также моется левая кисть. Еще это все показывает, по-моему, все понятно. Видите, как капает вода тоже? 3 مرات يفعل في الشمال كما فعل في اليمين. 3 раза с левой стороны, так же, как это делают 3 раза с правой стороны. فعل هكذا بالنسبة لليدين واغسلوا وأيديكم إلى المرافق. هذا المرفق كما قال ربنا ربنا يقول إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق فوق. И пророк, алейхиссалам, вот так 3 раза омыл свои руки, включая локти. Соответственно, приказу Аллаха, в аяте, когда говорится, Аллах приказывает, чтобы умывались лица и руки. Вот руки пророка, алейхиссалам, устанавливая этот аят, мыл вот так. ثم يمسح وامسحوا برؤوسكم. Следует потом проходитесь по своим головам мокрыми руками. نمسح من مقدم الرأس إلى القفا. Мы проделаем масху от начала нашей головы до конца ее. إلى القفا. До шеи. ويرجع. До затылка, да. ويرجع. И возвращаемся также. وبنفس الماء يمسح صمخي الأذنين بالسبابتين في الداخل وبالإبهامين في الخارج. И тоже взятая у нашей водой для масха мы моем наши уши указательными пальцами внутри и вот этими السبابتان للداخل. большими пальцами сзади, снаружи. То есть указательные внутри моют ухо, как показывает шейх. والإبهامان للخارج. И большие сзади, с наружной стороны все моют. يفعل ذلك 3 مرة. Это делается 1-3 раза. مرة أخرى هكذا. Еще раз показывается. ينثرها. Берешь воду, выливающую, и потом делаешь массу. إلى القفا ويرجع. От начала головы до этой шеи, где начинается ويمسح шея. الأذنين هكذا. И протираются уши так, как показывает шейх.
بعض الناس بيمسح الرقبة القفا من الخلف. Некоторые люди вот так проходятся по своей шее, чистят эту шею. لا يفعل هذا إلا جاهل. Это не делает, кроме как не знающий человек. كنت في بعض البلاد في مسجد وغلام صغير عمره 10 سنين كان موجودا، فقلت لا يفعل هذا يعني المسح على الرقبة أو القفا من الخلف إلا جاهل. قال زي بابا زي أبوه يعني. فأبوه قال فضحتني. طب إذا ما كنت أعلم علمني. И вот один раз я был вот так в одной из мечетей в одних из стран, и когда я вот так это сказал, один мальчик это услышал и сказал: это уже как мой папа ты делаешь. И мы там поняли, что его папа так делает, и надо было обучить уже его папу тоже. وهناك صورة أخرى للمسح على العمامة. Еще раз, есть другой вариант делания масха. Как я понимаю, сверху этого убора любого головного. كان صلى الله عليه وسلم أحيانا يمسح على العمامة Иногда делал масх над этим головным إذا убором. كانت تغطي شعره Вот هكذا كما هكذا. как когда он закрывал свои مثلا إذا эти... كانت هكذا يمسح على العمامة. Если это все закрывало его волосы, он вот так делал масх. وكذلك المرأة تمسح على الخمار. И также женщина делает массу над своим головным убором, который закрывает. ولا يشترط أن تكون العمامة أو الخمار المرأة لبس على طهارة. ما يشترط. И не обязательно, чтобы этот головной убор был надет, когда человек уже имел омовение. Это не обязательно. سواء لبسه على وضوء أو غير وضوء يمسح عليه. Без разницы, было ли это надето во время, после того, как человек омылся и потом ее надел, или без омовения, он делает этот масс над ним. والمرأة كذلك تمسح عليه على الخمار لا يشترط أن تخلع. И также женщина тоже делает масс над своим головным убором, ей не обязательно снимать это свой головной убор. وأحيانا كان يمسح على بعض الشعر ويكمل على العمامة. И потом пророк было так, что он делал масс над частью своих волос, начальной частью. Потом дальше он проходился над головным убором. على بعض الشعر ثم يكمل على العمامة. Захватывал некоторую часть своих волос и потом дальше уже над головным убором. إذا 3 صور للمسح على الشعر. И исходя из этого есть 3 варианта делания масха на голове. على الرأس وهي مكشوفة. Полностью протираешь голову открытую. وثم مسح الأذنين. الأذنان يقول عليه الصلاة والسلام الأذنان من الرأس. И также ты чистишь уши. Пророк сказал, что 2 уха это от головы. То есть принадлежат голове. وإذا كانت العمامة تغطي الرأس أو خمار المرأة يغطي الرأس فيمسح على العمامة كاملة. И если голова уже накрыта как у мужчины, так и у женщины головным убором, то делается масса полностью над этим головным убором. والأذنان كما ترون يعني مغطيان فما في مسح الأذنين يكفي المسح على العمامة. И если уже уши, как вы видите, они закрыты, то не надо их делать над ними массу, их ты оставляешь без масла. أما إذا كان الأذنان مكشوفين فيمسح Если уши, على العمامة وعلى الأذنين. но если вот уши вот так уже открыты, то тогда ты уже проходишь массу по головному убору и сразу протираешь уши тоже. واضح؟ Понятно? الصورة الثانية يمسح على بعض الشعر وعلى العمامة. Второй вариант у нас был, протираешь часть волос и головной убор. أما المسح على القلنسوة فليس من السنة. يعني إذا مسح هكذا هذا بدعة. Но если вот так проходиться по тюбетейке, то это уже не из сунны, это уже новшество. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان يمسح على القلنسوة. Потому что пророк вот не делал массу над этой своей тюбетейкой. القلنسوة هي الطاقية. ما في مسح عليها. لازم أن تكون كل شعر عمامة. هذه هي العمامة العربية. И нужно, чтобы вот такая одежда была, которая полностью закрыла твои волосы, вот на ней это можно делать массу. ويقول شيخنا الألباني رحمه الله هي أقرب ما تكون إلى عمامة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. И шейх Албани сказал, что вот эта одежда, этот платок, который на шейхе, он самый близкий тому головному убору, который был у пророка. وليس العمامة التركية أو الهندية أو الباكستانية. Они эти чалмы, которые у турок, у пакистанцев и других народностей, не эти чалмы,
соответствует пророчему. هذه يقول شيخنا العمامة هذه عمامة عجمية. И Албани говорит насчет этого, что это имама иностранная, как бы, не пророка. وليست عمامة النبي صلى الله عليه وسلم. Она не является челмой пророка. هذه العمامة كان يلبسها الشيخ ابن باز دائما رحمة الله عليه. И это же самое, для нас это платок, так переводится как челма, можно сказать. وكذلك الشيخ ابن عثيمين. Это мы могли всегда видеть на шейхе Ибн Базе и также на шейхе Ибн Усаймине. كان يلبسها الشيخ الألباني رحمة الله عليه. И иногда ее одевал также шейх Албани, рахимахумуллах. فهمنا المسح على الرأس وكيفيته؟ Как? ما كيفية المسح على الرأس؟ И вот вы видели, вот, как это все бывает с головой, как это бывает? ولو مسح أحدنا على رأسه ثم حلق أو قص شعره وضوء صحيح؟ بعض مثلا. إذا توضأ وحلق И, وضوء صحيح. например, если человек делал омовение, проходился по своим этим, волосам, но потом он срезал что-то из своих волос, то в любом случае омовение остается, оно не нарушается. وإذا مسح على العمامة وخلعها أو المرأة مسحت على خمارها وخلعته بعد الوضوء صحيح. И также, если этот головной убор, на нем человек проходился с массою, вот потом он был снят как с мужчины, так и женщины, если даже этот головной убор снят, то все равно это не проблема, омовение остается. ثم يمسح على جوربه أو خفه أو حذائه إذا كان يلبس جوربا أو خفا أو حذاء هكذا يمسح مثلا И потом пророк أعلى делал масху на своих, будь то мяхси или носки, или любые другие одеяния на ноге, он вот так делал снизу вверх этот маск. ويفعل ذلك أيضا بالشمال يأخذ شيء قليل وينثره ويمسح. И то же самое делал с левой стороны, брал воду, потом немножко воды, потом спускал его на землю. И потом уже вот так проходился и по левой стороне. علي بن أبي طالب رضي الله عنه كان يقول لو كان الدين بالرأي لكان أولى أن يمسح أحدنا أسفل خفيه من أعلاه أو أسفل خفه من أعلاه لو كان الدين بالرأي لأنه يمشي هكذا فيمسح هكذا لا هذا خطأ. И Али, он сказал, что если бы наша религия бралась из наших умов, то следовало логике, то следовало бы протирать снизу, потому что мы ходим с нижней стороны, но сунна это сверху. بعض الناس يمسح الاثنين مع بعض. Некоторые люди делают так, обе стороны протирают, снизу и сверху. هذا بدعة كما قال سفيان. Это новшество, как сказал Суфьян. ويغسل رجله إذا لم يكن جورب. И если нету носков, то тогда он мыл ноги. ويخلل أصابع رجليه. И проходил левым كما ترون проходил мизинцем между пальцев. هذا تخليل أصابع. Это является بالإصبع الخنصر الصغير. الصغير. باليمين وبالشمال. باليد الشمال هكذا كما يفعل. كما يفعل. Как он делает? Как сейчас Суфьян делает? والكعبين. проходя мизинцем между пальцев. وأسفل البطن الرسول صلى الله عليه وسلم قال ويل لبطون الأقدام من النار. يغسل البطن يدلك يوصل الماء ها هنا. ويل لبطون الأقدام من النار. الويل النار اللي ما يتوضأ جيدا ويغسل بطن القدم النار تنتظره. И пророк Алейхиссалам предостерег, сказав, что горе, вот, большая опасность для тех, кто не моет животы ног, то есть это внутреннюю часть. Если это не мыть, то уже... Подушки. Да, это подушки, ну, вы понимаете, внутренняя часть стопы. Да, тот, кто не моет какую-нибудь часть в этой своей ноге, то уже для него огонь. وقال ويل للأعقاب من النار. هذا العقب. هذا العقب. هذا العقب. هذا العقب. ويل للأعقاب من النار. بعض الناس ما يوصل الماء للعقب، لا بد من إيصاله للعقب.
И также предостерег огнем, чтобы не оставалась немытой пятка. Все, чтобы вся стопа была омыта. وقال ويل للعراقيب من النار. هذا العرقوب، هذا العصب هذا لا بد من غسله. И также он предостерег العقب هذا هو اللي هذا الفم. огнем эту заднюю часть стопы над пяткой. فيغسل إلى فوق الكعبين وأرجلكم إلى الكعبين. ربنا يقول وأرجلكم إلى الكعبين. هذا الكعب يوصل الوضوء إلى ها هنا. وثوب الرجل ما يجوز ينزل تحت الكعبين. ثوب الرجل، البنطلون، القميص، جلابية، ثوب، أي شيء للرجل يحرم عليه ينزل تحت هذا، تحت الكعب. هذا الكعب. И в аяте говорится, что ноги мылись до щиколоток, и мы берем выше щиколоток моем, и для мужчины не следует, чтобы его одежда, брюки, то или платье доходило ниже этих щиколоток, это запретно. أما المرأة لازم تكون ثوبها خارج البيت تحت الكعب، تحت الكعبين وتغطي القدمين، لازم واجب. И для женщины уже обязательно важно, чтобы ее одежда была ниже этой щиколотки, доходила до земли, закрывала всю ногу. ابن عمر أبو هريرة كان يتوضأ يغسل قدمه إلى الركبتين. هذا مخالف للسنة. Абу Хурайра омывал свою ногу до колен. Он хотел соответствовать тому хадису, где говорится, что в судный день это все будет сиять. فهم خطأ فله أجر واحد. Он понял это с ошибочной стороны, но для него одно воздаяние. فالسنة ربنا يقول وأرجلكم إلى الكعبين، فوق الكعبين، ها هنا نغسل لفوق الكعبين مع الدلك مع تخليل أصابع. هذا التخليل، تخليل الإصبع هذا بين أصابع الرجلين. السنة это мыть ноги выше щиколоток. مع الدلك с протиранием этой ноги. لبطون الأقدام، لبطن القدم. Протиранием ноги как внутри стопы, пол стопы. Проходишь пальцем между пальцев. Также захватываешь пятки и выше щиколоток с задней стороны. Вся стопа моется комплектно. يفعل هذا أيضا في القدم الشمال. И то же самое он делал на левой стопе. كما فعل في اليمين. Как он делал это на правой стороне. Как он показывает. ويحذر الإسراف. شوفوا كيف يعني مع الدلك. بيدين أو بيدين. ممكن بيد واحدة باليدين ما في بأس. المهم لا يسرف في الماء. Самое важное, чтобы много воды не портилось, не делалось ненужное использование воды. شايف كل هذا توضأنا وبماء قليل جدا. شو قديش الماء؟ ماء قليل. Смотрите, мы сколько омовения сделали и сколько воды мы использовали. أنا وسفيان. Это два человека тут. أنا وضوء مسح قدمين، مسح على جوربين، وسفيان غسل الرجلين. Я полностью с носков делал омовение, а Суфьян ноги помыл. Воды мало мы использовали. جزاك الله خير. كثير من الناس يتوضأ. هذا حرام من كبائر الذنوب. Много людей умываются, используют очень много воды. Это запрещено из больших грехов. سأتوضأ أمام وضوءكم لأن الذي فعلته هذا ليس وضوءا يعني يعتد به في الصلاة لأنه كان منقطعا. الوضوء الصحيح لابد أن يكون متواليا متتابعا. И омовение должно быть последовательным, не должно прекращаться, делать какие-нибудь другие дела, потом начинаешь омовение делать, начинаешь омовение и полностью продолжаешь это все без остановки. أثناء الوضوء ممكن تفتحوا الباب، ردوا على الهاتف هكذا، اعطوا فلان شيء. Во время омовения можно говорить вот так: открой дверь, открой окно, ответь на телефон, дай-ка вот это, короткие фразы, как я сейчас понимаю. وممكن الوضوء مرة مرة. مرة يعني. كل عضو تغسله مرة. И можно омовение также делать, омывая каждый раз, один раз омывая каждый раз. وممكن تغسل كل عضو مرتين. Омывая каждую часть тела по одному разу или по двум разам. كل هذا جائز. И как мы показывали. يعني إذا كنت متعجلا ممكن تغسل مرة. Это все разрешается, если ты спешишь, можно один раз пройтись по всем. ما هو الأفضل؟ Но что лучше? الأفضل أن تنوع، شكل مرة تتوضأ مرة ومرة تتوضأ مرتين ومرة أخرى تتوضأ ثلاثة. Ну что лучше? Лучше, когда ты все эти три варианта совмещаешь. Один раз по одному разу, другой раз по два, потом по три раза. Все это ты используешь. فالآن سأتوضأ لأن الوضوء
المعتد به هو الذي يكون متتابع متوالي وراء بعض، الأعضاء تغسل وراء بعضها البعض. И я сейчас повторю омовение, потому что омовение делается последовательно, не прерываясь. Каждая часть тела моется в своей последовательности. Я сейчас повторю это омовение. هل يجوز المسح على الجوربين في الوضوء؟ نعم، بشرط أن تكون الآن سفيان غسل قدميه، توضأ مثلا وغسل قدميه، فبعد غسل القدمين يلبس الجوربين، يجوز أن يمسح عليهما. И можно ли делать массу над носками? Это нужно с такими условиями соблюдать, что ты делал омовение, как сейчас Супьян помыл, например, ноги, будем считать это как омовение, он омылся, потом надел эти свои носки, и на них можно делать массу. وإذا لبس الحذاءين يجوز أن يمسح فوق الحذاءين. И также над своей обувью тоже можно также делать массу. هل هناك شرط أن تكون هذا فوق؟ لا ما هو شرط، يجوز المسح فوق الحذاءين وفوق النعل، سموه أنتم بالروسي صندالة. И также можно делать омовение над своей обувью, которая не доходит даже до щиколоток, и также над сандалиями, что вы сейчас используете в своем языке, над ними тоже можно делать эти массажи. ولا يشترط الجورب أن يكون سميكا، لا يشترط. И нету там обязательства, чтобы эти носки они были толстыми. بل الجورب الخفيف النسائي، الجوارب النسائية الخفيفة النايلون يجوز أن تمسح عليها. И тоже также для женских этих носков, которые вы знаете, наверное, они тонкие, просвечивающиеся, над ними тоже можно делать этот массаж. والنعال حتى لو كان فيها سير أو سرير خفيفات يجوز أن تمسح عليها لأنها رخصة. И то же самое, если эти сандалии они были такие слабыми, как бы открытыми, 1, 2, 3 полоски там, то же самое, وما هو رخصة. رخصة يعني انك تمسح عليها، تكون شرط ان تكون لبست على وضوء، هذه رخصة لا يجب عليك ان تخلع، بل رخصة من الله لك ان تمسح عليها. И это все является, как бы от Аллаха, тебе облегчает это все, ты не должен сейчас снять это обувь, снять все, чтобы обязательно мыть ноги. Аллах тебе облегчает это все, и ты имеешь право это все использовать. سأتوضأ الآن وضوءا يعني متواليا لأصلي به الصلاة. И сейчас я повторю омовение своей последовательности, которая нужна для того, чтобы молиться после هذا которого. الوضوء الأول وضوء تعليمي. Первое омовение это было как бы обучительное омовение с перерывами. لا تصح الصلاة به. Это не хватает для омовения, это не засчитывается. لأن كل عضو آخر فيه قطاع. Для молитвы это не считается, потому что мы разделяли для каждого своего этого тела, делили, останавливали. لابد إيش أول شيء في الوضوء؟ Что сейчас нужно первое действие в начале بسم الله. молитвы? النية في القلب ثم التلفظ باللسان. بسم الله، تلفظ باللسان بسم الله، النية في القلب. И намерение это в сердце, как мы сказали, без этого ты к омовению не проходишь даже, и потом следующее уже произношение бисмилля. ماشي الله يرحمه يطلع من الصعيد نجس لهيك هل يجوز الصيام؟ انظر
Смотрите, говорит, смотрите. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ممكن تجفف И разрешено также вот вытираться أو لا تجفف. или не вытираться. فعل هذا الرسول صلى الله عليه وسلم وفعل هذا. Пророк алейхиссалам делал так, что вытирался, и делал так, что не вытирался. فبعد الوضوء تقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. И после умения ты говоришь, я свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха и Мухаммада его посланника. اللهم اجعلني من التوابين О Аллах, делай меня из того, кто делает таубу, واجعلني من المتطهرين. и из тех, кто очищается. سبحانك اللهم وبحمدك Свят Аллах, свят ты Аллах и хвала тебе. أشهد أن لا إله إلا أنت Свидетельствую, что нет Бога, кроме тебя. أستغفرك وأتوب إليك. Прошу у тебя прощения и приношу тебе свое покаяние. والرسول صلى الله عليه وسلم مر عليه أحد الصحابة فقال السلام عليك يا رسول الله. И так пророк алейхиссалам делал вуду, омовение, и проходил асхаб и сказал ассаламу алейкум. فما رد عليه وهو يتوضأ عليه الصلاة والسلام. Пророк алейхиссалам не ответил ему, когда он делал омовение. وبعدما فرغ من وضوئه عليه الصلاة والسلام قال وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. Потом, когда он закончил омовение, он сказал, ответил на салам. ثم قال له أما إنه لم يمنعني من أن أرد عليك غير أني كرهت أن أذكر الله إلا على طهارة. يعني أحب أن يرد عليه السلام وأن يذكر الله وهو متطهر وهو متوضئ. И пророк алейхиссалам потом сказал, что то, что меня запретило, чтобы тебе ответить, не было ничем иным, как я хотел упомянуть имя Аллаха, и у меня было омовение. То есть это можно было и тогда, но я захотел, чтобы тебе ответить, упомянуть тем самым имя Аллаха с омовением на руках. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بالمد. هذا المد يعني كاستين ماء 500 سي سي سنتيمتر مكعب. كأسين من الماء. هذا وضوء النبي عليه الصلاة والسلام. شوف كيف توضأت أكثر من مرة وضأت وسفيان غسل قدميه وبقي إيه؟ بقي ماء. И пророк алейхиссалам, он делал омовение небольшим количеством воды, вот где-то вот столько, можно сказать, это такой-то сосуд маленький. И смотрите, мы использовали вот этот сосуд, там я показывал вам, умывался, потом Суфьяна ноги умыли, потом я еще раз умылся, и еще вода осталась. فأما كثير منا يتوضأ ويفتح الحنفية. Но многие из нас открывают кран и делают омовение, и это вся вода туда. هذا حرام. Это запрещается. قال عليه الصلاة والسلام بعدما توضأ هذا وضوئي ووضوء الأنبياء من قبلي. 124 ألف نبي كلهم كانوا يتوضؤون بهذه الكيفية. И пророк алейхиссалам сказал, что это мое омовение. И омовение всех тех пророков, которые были до меня, это где-то 124 тысячи. И вот это все их омовение, это все нам оставил пророк алейхиссалам, показывает свое омовение. فمن زاد يعني زاد عن العضو زاد هكذا أو زاد عن كمية الماء. И тот, кто добавил как части тела выше, больше, или использование воды, больше использования воды. فقد أساء مسيء ارتكب عملا سيئا. Тот сделал плохое, нехорошую вещь. تعدى حدود الله تعدى شرع الله. Он нарушил границу Аллаха, границу шариата. وظلم وظالم لنفسه. أذنب. И сделал несправедливость в отношении своей души, то есть сделал грех. ويستحب أن تصلي ركعتين بهذا الوضوء. И желательно, что после такого омовения человек для этого омовения помолился 2 раката. في أي وقت. В любое время. سواء كان الوقت وقت كراهة أو غير كراهة. Без разницы, есть это время нежелательность молитвы или даже нет такого времени, можно молиться. يعني عند غروب الشمس.
Поясняя это, то есть во время, когда спускается солнце, нежелательно, عند طلوع الشمس когда солнце поднимается, قبل الظهر до этого في момента أي зора, وقت في أي وقت إذا توضأت يستحب لك أن تصلي ركعتين. в любое время желательно, чтобы ты помолился эти два раката. والرسول صلى الله عليه وسلم سأل بلال بن رباح أنه سمع الذف عليه في الجنة وضع القدمين في الجنة فسأله بماذا لا يفعل فقال ما توضأت يا رسول الله وضوءا إلا وصليت به ركعتين قال بذاك بهذا العمل نال به الجنة بلال بن رباح رضي الله عنه. И пророк Алисасам один день спросил у Билала, что он слышал в раю шум его сандалий, его ходьбы, и спросил у Билала, что там, что-то у тебя, что-то особенное, почему это все? Билал ответил ему, не знаю, кроме как я каждый раз, когда делаю омовение, не делаю омовение, кроме как молюсь два раката, и пророк сказал, да, из-за этого это все. بهذا نكون أيها الإخوة قد شرحنا لكم صفة وضوء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. И, братья, вот на этом завершаем, мы вам показали, как пророк Алисасам, описали омовение пророка Алисасам. وأيضا توضأنا أمامكم كما توضأ النبي صلى الله عليه وسلم أمام أصحابه ليعلمهم. И также мы делали омовение перед вами, как пророк Алисасам в свое время показывает, делал омовение перед своими сподвижниками. وما دمتم علمتم فلا بد أن تعملوا وأن تطبقوا ما علمتم. И пока вы не знаете это все, вам нужно следовать за этим, пока вы этому не обучитесь. وأن تعلموا أولادكم منذ نعومة أظفارهم إذا تجاوزوا ال6 سنين أن يتعلموا كيف يتوضؤون مثل هذا الغلام ومثل الآخر أن يتعلموا كيف يتوضؤون وكيف يصلون وكيف يتطهرون من البول والغائط أو كيف يستبرؤون من بول الغائط. То же самое вы должны обучать этому своих детей, как только они достигнут 6 лет, и у них начнется 7-й год, вы должны их обучать омовению, молитве, очищению, как они должны очищаться от всяких нечистот, как по маленькой нужде, так и по большой нужде. Это все вы должны их этому тоже обучать, уже начиная после 6-годичного возраста. وإن شاء الله تعالى نلتقي في مرة أخرى في تعليم صفة النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة بالنسبة لصلاة الجماعة. И, иншаллах, в следующий раз мы встретимся, обучаясь молитве, описанию молитвы в джамаате. في ختام جلستنا نقول إن التصوير إن الأصل فيه أنه حرام. И завершая наш маджлис, я говорю, что снимать это все в основе своей запрещено. ولكن في مثل هذه الحالات فإنه يجوز في مثل حالات إيضاح تعليمي فإنه يجوز. И вот как в нашей ситуации, где человек обучается чему-то, где эта съемка помогает человеку обучению, то это уже разрешается. كصفة الوضوء. Как, например, описание омовения, صفة الصلاة. описание молитвы, صفة تغسيل الميت. описание омовения мертвого. وبهذه المناسبة حتى نغتنم الفرصة أيضا صفة التيمم إذا فقدنا الماء أو كان مريضا لا يستطيع أن يمس الماء بأمر من الطبيب فنبين لكم صفة التيمم. И также описание делает таяммума, когда человек не может использовать воду или у него нет этой воды, или враг запретил ему эту воду, используя момент, сейчас это тоже покажем. يتيمم على الأرض. Это таям делается ليس على البلاستيك от земли, не на пластике, ولا الموكيت не на какой-нибудь подстилке. على وجه الأرض Это должно быть на земле, чтобы было. مثل الرمل Как песок, التراب طين تراب как глина или пыль, вот глина. الحصى الحجر أحجار صخور. Или вот такие там мелкие камушки, что смешано, смесь какая-то. وهذا في حالة فقدان الماء بعد البحث عنه. Это все, когда человек не нашел воду после того, как он ее искал. يقول أيضا بسم الله. И также говорится бисмилля. ويضرب ضربة واحدة. И одним разом он бьет о землю. ثم ينفخ في كفيه И потом أو ينفض كفيه. ينفض سأبين. И потом он это все как бы, чтобы пыль сошла стряхивает на руки, ويمسح بوجهه ويمسح وجهه وكفيه. И потом делает маску над своим лицом и кистями. بأي شيء بدأ جاز يمسح بالوجه أولا أو بكفين أو بالكفين ثم الوجه كل هذا جائز.
И без разницы, сперва ты руки протираешь или лицо, или сперва лицо, или руки, это все разрешено. Сейчас будет هكذا это يقول показано. بسم الله. И также, как бы сказать, говорится бисмилля. طبعا أنا الآن سأتيمم هكذا لكن هنا في بلاستيك. Я сейчас это делаю на пластике, но لكن كأني الآن أنا في الصحراء أو في البر. представьте, что я в какой-то пустыне, на улице я. في رمل، في تراب، في حجر، في حصى، На земле там صخر. песок, глина, камушки, так смесь, земляная смесь. بسم الله. هكذا أو هكذا. И стряхиваются руки между собой, или вот говорит Амсах это аль-вадж. и стираешь это. والكفين. Протираешь лицо и кисти рук. أو هكذا. بسم الله. Или по-другому. أو هكذا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. يصلي بذلك ويقرأ القرآن ويقوم الليل ويصلي السنن ما دام ما في مية أو هو مرض بمرض جلدي في حرق ونحو ذلك، والأطباء قالوا ممنوع أن تمس الماء فتيمم. И это все, после такого таяммума можно молиться все молитвы, все поклонение разрешается как обязательные, так и необязательные. Но есть условие, что нету воды, нету возможности зайти эту воду. Это все продолжается, пока эта возможность до воды не дойдет. Или врачи запретили использовать воду, человек не может пользоваться водой, у него какой-нибудь ожог, هو مريض بالبرد ولا يوجد. إذا كان ما هو يقدر هذا أو الأطباء يقولون ممنوع تستعمل الماء فتيمم. Это именно какой-нибудь ожог, любой момент, когда человек не имеет возможности использовать воду, или врачи запрещают, или он знает, что если сейчас он использует воду, для него это испортит его здоровье, будет плохо для него, тогда он может делать таяммум. حول الوضوء في شيء. Вокруг этого омовения الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله المؤذن يؤذن باتجاه القبلة. Когда муазин азан делает, он направляется в сторону кибли. ويضع إصبعيه السبابتين في الأذنين. И
эти два указательных пальца, он как бы растыкается, скажем, это уши, да? ويسد الأذنين يسد И так, حتى يكون صوته مرتفعا и ولا так تأثر нажимает الأذنان. это внутрь, чтобы это голос это еще громче стало. كل الأذان باتجاه القبلة إلا الحي علتين عند حي على الصلاة يلوي عنقه هكذا فعل شيخنا الألباني رحمه الله يقول هكذا أمر الرسول صلى الله عليه وسلم بلال بن رباح عند الحي على الصلاة يلوي عنقه نحو اليمين لا يلوي الصدر باتجاه القبلة يلوي العنق حي على الصلاة حي على الصلاة يلوي العنق Все время, когда это, азан делаешь, это в сторону кибли направленно стоишь. Только Пророк Салсам сказал, чтобы это во время хайя аля саля повернуть эту голову, это не корпус там, а так просто голову повернуть. Пророк Салсам сказал это Билялю, чтобы он так поворачивал голову в правую сторону, когда хайя аля саля, когда хайя аля фаля в левую сторону. ما كان يلتفت هكذا حي على الصلاة خطأ هذا وإنما كان بالقبلة الصدر يستقبل القبلة يلوي العنق هكذا خطأ هكذا خطأ То есть هكذا он خطأ повторяет это самое, поворачивается корпусом, говорит, когда это хайя аля саля, это говоришь, это неправильно, это ошибочно, это поворачивать корпус, надо это самое, поворачивать голову в сторону, это самое, حي على الصلاة حي على الصلاة هكذا يلوي عنقه الجهة الأخرى حي على الفلاح ويبين الحال حي على الفلاح هكذا نحو И الشمال как шейх يلوي показывает, عنقه так голову поворачиваешь. И когда это хайя аля фалях, читаешь это хад, это так вот, зубы так выделяешь эту букву хад. ثم الله أكبر لا إله إلا الله И после этого Аллаху Акбар, ла иляха илля. كل أذان باستقبال القبلة Каждый азан в сторону кибли, направлен в сторону بصدر кибли. بصدر المؤذن وبوجهه Лицо, все это тело направлено в сторону кибли. وعند الحي على الصلاة يلوي عنقه فقط И во время хайя аля салат نحو اليمين в сторону, в правую сторону поворачивать голову. Вот так. عند حي على الفلاح يلوي عنقه نحو الشمال И во время хайя аля фалях в левую сторону поворачивать голову. ثم الله أكبر باتجاه القبلة И потом это хайя Аллаху Акбар, это где это в сторону кибли направлено. ما في زيادة على الأذان Нету там ничего дополнительного. قبل الأذان في تسابيح وتواشيح هذه بدعة Утренний намаз. قبل الأذان Это до азана, там зикр какие-то дуа читать, это бида, такого нет. وفي داخل الأذان حي على خير العمل وأشهد أن عليا ولي الله كما يقول الشيعة هذا بدعة Или там это говорит, это спешите к благому делу, или там я свидетель, что это самое. Али, это как бы любимец Аллах, это все как шитый дело, это все бида считается. وبعد الأذان المؤذن يقول وصلى الله على محمد إلى آخره هذا بدعة И в конце, если муазин это начнет читать, салават пророку Мухаммаду саллаллаху это тоже считается бида. الأذان أوله الله أكبر نهايته لا إله إلا الله Начало азана Аллаху Акбар, и конец азана это ла иляха илlallah. بالكيفية التي رأيتموها وسمعتموها И как я сейчас я вам показывал, и как вы это слышали, точно так же это делается азан. نقيم الآن الصلاة И сейчас мы икаму сделаем. بدون وضع أذنين بس بعد في صلاة الفجر عندما تؤذن الصلاة خير من النوم في الأذان الأول مرتين это